Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في فيديو جديد معايا اليوم. ديجا كنا شفنا لا بواط ا ميرفي واللي درنا فيها بلوزيور فيديو وشرحناها بالتفصيل. هضرنا على لي بيرسوناج، هضرنا على احمد السفريوي، هضرنا على لو ريسي اوتوبيوغرافيك. On a même fait des résumés détaillés على les chapitres. دابا nous allons passer l'Antigone ديال جان انويل. غنبداو باول فيديو عندنا اليوم. كنتمنى تعجبكم لا فيديو وما تنساوش ديروا جيم و بارطاج. الوغ قبل ما نبداو نقراو نديروا لي ريزومي ديالنا ونقراو على لا انتيغون دو جان انويل، خاصنا نعرفوا شنو هي لا تراجيدي مودرن. La tragédie moderne est un fabuleux mariage entre le drame romantique, comédie et bien sûr tragédie. Donc la tragédie moderne هي مجموعة من تزاوج أو الخليط ما بين الدراما الكوميديا والكوميديا والتراجيديا. واللي خاصنا نعرفو سي كو لا تراجيدي مودرن elle existe depuis des siècles. زعما ماشي يلاه بانت dernièrement, mais ça fait des siècles qu'elle existe. Et notamment avec Victor Hugo et Alfred de Musset. هادو هما اللي تعرفوا بلا تراجيدي مودرن. واللي خاصنا نعرفو هو ان لا تراجيدي مودرن كتميز اولا كتعرف بان فان تراجيك، اون فان تري تريست. كتكون عندنا النهايه جد حزينه ولا جد تعيسه، حيث ان ليرو بيان ليروين البطل والبطله لوغ سور ولا لوغ ديستان القدر ديالهم سي لا مور، كيكونوا في الاخر ديما كيموتوا. دونك هنا علاش كاينه لا تراجيدي؟ حنا ديما لا تراجيدي ايغال لا مور. عندنا لا مور، ليرو il est en train de combattre son destin. هادشي كامل عندنا il fait partie de la tragédie. Alors d'abord غنهضر لكم brièvement على la différence entre Antigone ديال Sophocle et Antigone ديال جان انويل. دونك غادي نحاول نكتبهم لكم تري ريزومي، وداكشي باش تعقلوا عليه يكون الريزومي خفيف ظريف باش كوم سا vous la gardez dans votre esprit. Alors Antigone de Sophocle عندنا elle est découpée en actes et en scènes، متقطعه en actes et en scènes. عندنا des personnages nobles en vers. Le registre de langage درنا il est toujours soutenu. D'ailleurs الناس اللي ما كيعرفوش سي كوا لي registres de langue غادي نتلقاو في لا شين ديالي واحد لا فيديو هضرت فيها على لي registres de langue soutenu, familier et courant. وعندنا registre littéraire، عندنا le registre littéraire tragique. Ou pour, la même chose pour les registres littéraires كنت درت عليهم فيديو. pour les personnes intéressées يمشيو يرجعوا لي فيديو ديالنا في القناه ديالنا غيلقاو les différents registres littéraires avec leur définition. دابا on passe à Antigone de John Nuy وهي اللي غادي نقراو عليها وغنديروا لي ريزومي ديالنا عليها. donc c'est une pièce non découpée ما مقطعاش. عندنا les personnages nobles, des personnages ordinaires et des personnages vulgaires اللي غادي نشوفوهم par la suite. عندنا en prose pas en vers. عندنا mélange des registres de langue. عندنا le courant et le familier puisque عندنا des personnages vulgaires et ordinaires. عندنا mélange des registres littéraires tragiques et comiques. دونك هذه هي Antigone اللي غادي ندرسوها واللي غادي دوزو فيها امتحان الجهوي. on passe maintenant à Jean Nuil وغادي نحاولوا نتعرفوا على l'écrivain ديال Antigone اللي كندرسو. alors Jean Anouilh, écrivain français, كاتب فرنسي, né en 1910 à Bordeaux, mort en 1987. تزاد في 1910 ومات في 1987. Après des études de droit, il débute dans la publicité puis décide de se consacrer au théâtre. كان قرا الدروا ابري بدا في الاشهار، ابري قرر بانه يكونساكري اولا يعطي وقته لو تhéâtre. il a écrit beaucoup d'œuvres، كتب بزاف لي زوفر منهم l'Hermine, Mandarine, Le voyage sans bagage et Antigone bien sûr. donc هذه une petite biographie على l'écrivain ديالنا. c'est très important parce que كيتحطوا لكم الاسئله بزاف على لي زيكريفان في الامتحانات ديالكم. donc essayez de mémoriser ولا تعقلوا على la date de naissance, la date du décès وتعقلوا على au moins deux écrits ديالهم, deux œuvres ou deux romans ou deux récits, ça dépend de l'écrivain اللي عندكم. bon les amis, je vous remercie. شكرا على المتابعه ديالكم. j'espère que cette introduction على Antigone تكون نفعتكم واخا غير شويه، وان شاء الله غيكونوا دوطخ فيديو اللي غيكونوا كونساكري لي ريزومي وغنهضروا فيه اون ديتاي على Antigone. ميرسي على المشاهده ديالكم، وما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب وتبارطاجيو مع صحابكم.